Odmawiaj tę modlitwę podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Uwielbiam Cię z otchłani mojej nicości i dziękuję Ci za wszelkie dary, jakie od Ciebie otrzymałam. Modlitwa przed Najświętszym Sakramentem. Jezu Chryste, Panie mój, który z miłości, jaką żywisz do nas, ludzi, dniem i nocą pozostajesz w tym sakramencie, pełen miłosierdzia i miłości, gdzie czekasz, zapraszasz i przyjmujesz wszystkich, którzy Cię nawiedzają. Wierzę, że jesteś obecny w Najświętszym Sakramencie Ołtarza. Uwielbiam Cię z otchłani mojej nicości i dziękuję Ci za wszelkie dary, jakie od Ciebie otrzymałam, a szczególnie za to, że ofiarowałeś mi w tym sakramencie Twoje ciało, krew, duszę i bóstwo, za to, że dałeś mi Twoją Najświętszą Matkę, Maryję, za orędowniczkę, za to, że wezwałeś mnie do siebie w tej chwili. Uwielbiam Twoje najdroższe serce. Pragnę je wysławiać przede wszystkim z wdzięczności za ten cudowny dar Twojej sakramentalnej obecności, a także, by wynagradzać wszelkie zniewagi, jakich doznajesz pod postacią chleba od Twoich wrogów oraz by sprzed tabernakulum adorować Cię w każdym zakątku ziemi, nawet w przestrzeni wirtualnej, gdzie na razie jesteś przede mną ukryty i najbardziej osamotniony. O mój Jezu, kocham Cię całym sercem. Wybacz mi wszystkie te sytuacje z przeszłości, w których odrzucałam Twoją dobroć. Postanawiam z pomocą Twojej łaski postępować lepiej, poprawić się w przyszłości, a teraz jako nędznik cała się Tobie poświęcam, oddaję Ci całą moją wolę, moje uczucia, pragnienia i wszystko, co posiadam. Od dziś możesz, Panie, uczynić ze mną i tym, co do mnie należy, cokolwiek się Tobie spodoba, tym, czego ja pragnę i o co Ciebie proszę, jest Twoja miłość, całkowite posłuszeństwo Twojej najświętszej woli i wytrwałość aż do końca. Proszę Cię za dusze czyśćcowe, szczególnie za te, które miały nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu i Twojej Matki. Ukochany mój, pragnę zjednoczyć wszystkie moje uczucia i pragnienia z tymi, które wypływają z Twojego najdroższego serca i tak złączone ofiarować je Twojemu wiekuistemu Ojcu. Proszę, aby przez wzgląd na Twoją miłość i Twoje imię przyjął je i spojrzał na nie łaskawie. Amen.